Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь дреиуан акыр згәы разыз, адырра ҵаулақәеи аԥышәа ӷәӷәеи змаз аполитикцәа. Иара еснагь зегь раԥхьа иргылон жәлар ринтересқәа рыхьчара азҵаара. Ус иҟалеит 1989 шықәсазгьы. Усҟан Сергеи Уасил-иԥа Очамчыра араион напхгара аиҭон. Иаартны дрыдгылеит Аалӡга аӡиас ахықәан ақырҭцәа ирҿагылоз аԥсуаа. Уи азы иара иганахьала ашьауӷа усгьы хацыркын. Сергеи Уасил-иԥа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы дуаҩы лашаны даанхеит. Нас Џьгьарда азыҳәан мацара акәымкәа, Аԥсны ахи аҵыхәеи иҟаиҵахьоу абзиара ажәлар ирнырыртә иҟоуп иахьа уажәраанӡагьы. Досу илахьынҵа дзахыԥом рҳәоит, игәалашәара ҳмырӡаат. Иахьа иааины Сергеи Уасил-иԥа дызгәалазыршәо зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Абри иџьабаа ҳмырӡыртә еиԥш алшара Анцәа иҳаиҭаат. Сергеи Багаԥшь атәыла ахадас далхын 2005 шықәсазы. Усҟантәи аамҭазы адәныҟатәи аполитика акыр иҭышәынтәаламызт. Аха Сергеи Багаԥшь иҟәыӷареи иполитикатә хәыцшьеи рыбзоураны 2008 шықәсазы Аԥсны иаиуит Жәларбжьаратәи азхаҵара Урыстәылатәи Афедерациа аганахьала. Сергеи Уасил-иԥа еснагь ҳгәаҿы даанхоит, ҳгәалашәараҿы дыҟазаауеит. Уаҩы ҳалалк, уаҩы разы, Аԥсынразы зџьабаа дуу, иара иааны 2008 шықәса рзы иҳауит ахьыԥшымра. Ихьӡ иадҳәалоуп, еснагь даҳгәалаҳаршәалоит. Сергеи Уасил-иԥа иҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа, ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәымба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Алиас Корсаиа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.